Jora kaisa-o rangchak richak bai tongnai bosong, rang ri baknai bosong hwnwi sinimung kotor manjak. Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabke Biswas hwnwi, phiya tong halokni mangpili bai o kokthairok kisa phano gwdalya hwnwi salaijak hasteni sinai nuknai lukurok. Nai naibaidi o mangpilirokno hani lukurok. Jora kaisa-o rangchak richak bai tongnai bosong, rang ri baknai bosong hwnwi sinimung kotor manjak. Tiprasarok raja maharajarok bai o ha twiduljak tongphuru. Phiya je jorani simi Tripura haste Bharat ha kotor bai lukuchong raida-o halok bo-o, o jorani simino twrwk twrwk Tiprasarok dal bidal thwngrwngni kokthairok bai phemlokjagwi o Tiprasarok tabukni o molo tongthai, nokthai, chathai, kanmung, chummung bebakno kwmai thangbaikha. Tabukni molo hwnkhai waisa ba bophak, waisa ba waphak, waisa ba holong khorogo poja rujujak khlaiwi langmani chobao. Abo hai khaino mangpili kasai phaikha agini Atharamura tabukni hachwk beremo. Tini koktwma thumnai hachwk beremni dopha lahar kotor twi laima jorao belaino mwchangya o hasteni bagwi mangpili mankha. Bwrwirok holong kotor kotorno khorogo twiwi langa bai rujulaiwi hatai makhogwi kasalai tongmani. Babaisa bwkhak hasteo tabuk triple engine ni haphang, o haphangni bwkhaktwi chongmari kok rijak Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabke Biswas hwnwi, phiya tong halokni mangpili bai o kokthairok kisa phano gwdalya hwnwi salaijak hasteni sinai nuknai lukurok. Nai naibaidi o mangpilirokno hani lukurok. Lamsogo khapangni khasuk rangchakni takhuk tai bukhuk song. Chwng tini kisisa nailaiano, ani back camera o nugwi mankha na, o holongthai, front camera khai to ang baithang. Norok nukha na o holong rwi thangmani. Obo hachwk berem, agini Atharamura. Phiyaba o hachwk berem no twi rwksawi Mungiakami RD block ni bwkhaktwi kwbangma success story khaboni khasong, success story. Twi success story, rega samung success story, nini dal bidal samungni success story, waisa ba VC level success story, waisa ba block level success story, waisa ba district level success story, waisa ba state level success story. Phiyaba bortoman ni samung, bortoman ni story, bortoman ni story khai obo khapangni khachuk song. O boulder kotor kotor, oro jotono ek size ya, 20 kg ojon, 30 kg ojon, 100 kg ojon, 50 kg ojon, 10 kg ojon, niche 5 kg, niche no 5 kg obo hai ojon oro. Borok buino subo manob jibon, manob jib, manob jati, bobo samungno khai. Jeta khlai maya, abono machine bai khaio, hydraulic power, bulldozer rok bai samung khaio, phiyaba abono no bohokni bagwi, bohokni chobao o jib jati rok, manob jati rok kwthang tongna bagwi ma khlaijao. Obo bo chwlaiya, bwrwi bwsarok norok nuhurwi man tongkha na, oro bo tabuk borok holongthai khosana phaio khapangni khachuk song. Chwng sakani mangpili bo nahar lainai. O holongthai buhujor twi hilik hilik chwng nailaiano manjui tongdi. Logi o ano mangpili tisanai cameraman ani bo phaijaliya tini sak hamya wng thangkha. miya rangchak ha bubagrani ringjakni pandao thangwi hadwlwi belai masa laima bai chwng thang tongo tabuk. Nailaiano oro o pherang chati thong kotorma kaijak kakhwlai phaina kiriwi oro o dalai wngwi tongo. Norok nuhurwi mankha na, mane manob jib yakhaiba manob jati khainani jogya o samung. Kotor kotor boulder yakhaiba holong thaino horsa laijao. Obo haswk brem tabukni agini Atharamura. Khursa thai kwlaio khapani khachuk song. Obo hairokni samungni yakhaiba o holongthai khorogo ma boksamani yakni ma keple siton hwnwi no dal bidal bodol bo swlai laijakha. Kotai kamchwlwi paltok twi paltok laijakha hapang. Phiyaba tabuk sak jora twi borokni kwpalni poja khorokni holongthai hormano kebo seplai maya. Sal koroya tokma twima se sal bar sio. Tiprasa hamkrai montri borok gwnang Bikash Debbarma o thaio phaiwi borokni samo bacha phaiya jora kwrwi. Salbrum talbrum bisibrum no phaijago bini je barja manmani yagulo, phiyaba visit ba se wngkhaio. Ang agi bo sao kok tabuk sanai. Khlai maya samung, bahai khe himale visit simi no khlaijago bo. Kwbang kwbang kagoj swimung bwlai borokni sanmung rokno twlang rwijago, phiyaba borok kwmai sai maya. Chwng nukha 38 bill je burung rungsa table tolao Bidhan Sabha o hinwi khwnamani norok khwna khwna, abono twi je bubagrani twidulmung bai khai High Court, Supreme Court kuchuk dorbar nok rogo thanai mamla khlainai chongmari to wngliya, bisi chongmari wngya, GP chongmari wngkha, nini Bidhan Sabha chongmari wngkha. Oro bo kisa khorsa wano GP chongmari wngkha, Bidhan Sabha chongmari wngkha, bisi chongmari tamo wngya, bisi chongmari wngkhai bisi wise phan phainai, rang phainai. O Tiprasarokni, o buma borok, o bumarokni khorokni holong bwthai da kepleno, obo hai uansuknai uansuklai tongo. Oi, norokni norok samung khaidi, ani ang kok saito, norok ang kok sabano nasingo bathagwi paiya. Hajira manglak se ulo khai. Ani samung se ang khlaio. Na lasi ukha hai da? Lada lasi ano? Nongni kwpal birimanno ang phunukna naio sorkarno, hasteni sinai nungnaino. Khapangni khachukno mukti kwlaio ang. Obo hai nukhai. Oboni bagwi da bisi ba brum brumno borok bai yasi bai sinaijasi. Waisa bo togo, waisa bo sino. Obo bulldozer bai samung khlaijaknai. O holongthai bwswk jortwi kotor kotor. Norok nukha hwnkhe uanajagano khapangni khachuksong. Boroni khosa, bahai khe sosa, langa bai. Nongno phunukgano. Haste gwnangwi regani samung mwthakjak. Regani samung kwrwi. Obono rwksawino borok bohokni chobao, bohok lakmani chobao. Tamo samung bai abo? Tower kuwagano hwnwi dalai dan bagwi pathor ma kholaijak. Kisa bathaga de, norokni je pathor nukmani ang bwkha phatio, norokno haini bo se bathago. Obo to bulldozer dorja rok bai se samung khainani. Obo bahai khe norok, bahai khe pai ba kotor kotor no? Ahaino dulsa rok, dulnwi rok pai khe pai abo ni twi. Ang bo nukjago norok bai, bujikha, tala se ang bo nukjago norok bai baksa. Chwng chini sanma se mo hai hwnkhe ba, tak hani ba. Kwrwi ba. Rega kam rok bondo rok tabuk. Rega kamla ma khaya le wng tongkha bole. Ma khaya balo khana. Hajira bwswk? Abo hajira rok le alai bwrwi borok ba. Kusu rok bo ma. 400. Mo hajira khai to 400 no wngna. O, moni hajira 400 na? Dokan thangna sidi nang samung rok khai do. Waisa ba togo, waisa ba sino, khapani khasung chong. Sorkari record o tongo, buini sai durbol. Rang puisa kwrwi, lekha pora kwrwi, o aswk berai ya khe ba athara mura. Phiya ba chongmari vote election hinkhai orono phaio leader neta rok, borokno sapaio. Jotono sao o jora o norokni khorokni holong thaino chwng seplenai, norokni langano chwng seplenai, norokni chamungno chwng kaham charnai, yok sama rinai, obo hai kheno kok phemlogwi jora thwgwino o ani bibi iko na. Ang bo nukjago nwng bai. Kwrwi sa borok jaga, tei tamo khaijaknai manai. Pathor khorwi ma chajajao chwng. Tamo khlaijaknani bohok tong twi ma khaio, rega kam bo sokpaiya wng tongjak jaga hwnkha. Tei tamo khlaijakna ba chwng. Nokma para bumung tamo bai? Athara mura 43 mal hinjago. Athara mura 43 mal. Achai phaimani le bul de kwbangma rikha na? Bul bajai khe rikha ta. Ishwar tumungno o ha-o tongkhai, bini swlaimung chanai khapangni khachuk song. Dal bidal kok phunugwi, dal bidal phemlogwi, bini yasini phan bai kwbangma borok montri minister wngmani. Bini yasini phan bai hydraulic gari kamani Ishwar tumungno tongkhai kebo kaham thanglak hai si kok. Chwng uansuk laio, salaio, hinlaio. Chini kotor kolor rok samung khlaiya, ahai khlai manya, khlai phano sundukni chabi sabon thani, abo se belai swngmung. Borok je thaini holong thaima khosao khapani khachuk song, ang norokno phunuknani chaitok gano. Oro bo samung khlai rinai hinkhai buini bwsa, samung ma khainai hinkhai o hani bwsa. Samung khlai rinai buini bwsa, holong ma hornai chini bwsa. Obo bwswk jortwi sumsogo kwlaikha. Chwng nailainai haste gwnangwi regani samung mwthakjak, malkhung kotor kotor kolok kolok choliwi tongo National Highway road obo. Phiyaba tabukni sorkar Sabki Saath, Sabki Bikas, Sabki Biswas, Manik Sahani sorkar, Modi sorkarni sorkar. O sorkaro obo hai, obo hai khe samung ma khaio norok nukho na oro bo. Joto mohila, joto bwrwi. আচ্ছা, এই যে একটা পাথর, এটা ওজন কত হবে, বোল্ডার? এটা 5 কেজি, 10 কেজি, 15 কেজি। কোনটা 15 কেজি? এই বড়, বড়টা, বড়টা, বড়টা সাইজ। 20 কেজি, 25 কেজি রইব। না, 25 কেজি হইতো না। হয়তো 25 কেজি। এটা কি নিয়মে বুলডোজার দিয়ে কাজ করতে হয় না মানুষ দিয়ে, লেবার দিয়ে? না, এগুলো মানুষ 10-12 কেজি তো হইব দাদা। না, না। অনুমানিক। ये इंसान काम करने का लायक है क्या ये? এখন কি কইমু কই তা? मैं आपको गलत नहीं ठहरा रहा हूँ, यहाँ पे आप भी अपना पेट का खाटी में यहाँ पे आया है। नहीं, नहीं, वो मालूम है। हाँ। एक्चुअली क्या है, आप भी तो चुनाव में, हर चुनाव में आप भी तो वोट डाला ना। देखिए, ये काम इधर में दूसरा मशीन से नहीं होगा ऊपर उठने के लिए, इसलिए मैन पावर से कराना ही पड़ता है। अच्छा, इसलिए लेबर का ज़रूरत है। हाँ। मेरा कहने का मतलब ये नहीं है, आप लोग उसको, मतलब, इन लोगों को इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पे। इन लोगों का किस्मत ही ऐसा है, जितना भी सरकार चेंज करो, जितना भी सरकार आओ, कोई भी सरकार आओ, हाँ। 70 साल से इस राज्य का असली भूमिपुत्रों ने, मतलब, ऐसा काम करके अपना पेट पालना पड़ता है। हाँ, हाँ। Norok nukho na, khapani khachuk song. Babisa bwkhak ADC ni khaklap khurui, Sixth Schedule ni khaklap khurui. Nahare bwswk bo khe ma da borok gana. Obono wngkha Sabki Saath, Sabki Bikas, Sabki Biswas. Samung khai phano dal bidal samung tongo, khapani khachuk song, obo hai samung bahai khe ma khainai? Obo hai samung, obo mayung bai khlaijaknai samung, machine bai khlaijaknai samung, phiyaba ma khaikha borok bohok ni chobani bagwi. Nogo merum se kwrwi. Tamo manai tamo? Nono lachi khai nung bai norok hai si ang nong bai kok khai tongo. Ang na silai kisa ani bo mwkhang mereng manang se hala athar mora norok bai tongo ang. Ani bo mwkhang mereng manang se. Bujikha? Ani bo mwkhang naithokya. Kisumui hadlwi gwnang se ang bo. Hai phano ang bo kwrwi no norok ni o buino solya samung ma khaithani se ang kisa. Norok nukho na khapani kha obo. Oboni swlaimung chala chanai masa jak hai. Oboni swlaimung chanai. Oboni swlaimung chaya tongya kebo. Norok nukho na miyani pandao. Bwswk jorotwi o holongthai khorokni ma kathitun hwnwi no borok thansa North East ni pandao thana jao. Bwswk jortwi hapung kuchuk obo norok nukho na. O mangpli rok belai uanama singcha. Oborokno jora kaisa o rangchak risa bai tongnai bosong. Chabaiya nwngbaiya bosong. Paithago saboni swlaimung chajak tongma bai Raja Maharaja rokni ha, bahan bwthwi bai harok kwlwngjak o borok rok. Tini obo hai obostha wngkha khapani kha norok nugwi mankha na. Buini bwsa iko nahadi iko. Iko nahadi obo saboni malkhung. Bui bwtwi o ka. Chini chwng bwtwi o tong. Naha naidi iko. Bui bwtwi o ka. Chwng bwtwi o tong. Norok nukho na. Belai uanama singcha. Chwng ang brush khlaijak kho, tukujak ya kho. Dolai o thang phaimani. Norok nukha, pathagwi rikha. Borokni kwpal birmano kisa tlangano hwnwi. Khapangni khachuksong. Mangnwi mangnwi. Chini oro montri tongo. Khoroksa Tiprasa hamkrai montri borok gwnang Bikash Debbarma. Tai khoroksa TTAADC haphangni EM borok gwnang Komol Koloi Debbarma. Khoroknwi o sinai nungnai hinwi oroni bororok vote riwi montri minister swnamani, phiyaba o montri rok thwiya chaya khai visit khlai laijao. Borokno dusi khai ang, borok buini bosong diba? Oro o democracy rules no rwksawi, lukusongno rwksawi, je haste o democracy rules onujai, boni no phan, boni no odhikar. Ekta no karon, nwng hajar bari visit khe bo borok mungsa khaimiya, bahai khe male o ha o, o borok ni bosong khochorwi thangkha, aboni bagwi bini phan kwrwi, escort kupulung khai uklok bwskang ri phano, khapani khaso. O sir chwngno ang hamya hima buya, chikon hima buya. Hoitoba borok ano chajakya wngwi mano, ang kubui kok sao. Kubui kok sai thini hai chiko. Norok nukho na o malkhung choli phaio, aga malwi phaio. Saboni abo haste o, o mal borthang. Buini samung bai chini samung bwswk phelai kano naha naidi. Abo highway. Jotono nijino o hani bwsakno solya mwkhang rokma. Chwng thanglaiya nwng. Manjitri norok obo hai kheno. Nini mama, nini mani bata bo maya? Amani bata bo maliya. Kai chini nogo ba chwla borok bo kwrwi, ang se chwla, ang se kwrwi. Oh. Nini nwsai rok tamo? Thwiyo ani bwsai. Nwng le bata ra mankha? Ang maya dara. Maya? Nwsai rok thwi maya kulo nwng bata maya? Maya. Boyos kaya hin maya ta. Aisa mo holong se koto koto, norok bahai khe tlangnai? Ote khani ko je paimani paya khai ojon ojon khai ma twi kha. Acha, acha. Emno kotor to paya na? Kotor no khai dul sarok. Khai ma tlango kha je paimani. Busu suk yango? Chugo. Kusuno. Acha, acha. Kakam kuchuk si. Oi, oi, dokhona na.